Fire service sara abo wngya. Kuno oro khamo to hwnwi saimaliya chwng. Dogano phaikha aphuru 9ta bwswk, 9ta bwswk kaham khe saimaliya ang bo. Khe chwng oro phaikha hwnkhe no ani ang nogo thangwi ani bwsaini mamui twi phaikha, hwnkhe ani bwsai sao, "Titho ani bwkrani bagwi ang chati phwnangna nangnai." Hwnkhe no ani bwsaino ang sakha, "Ang saichung phwnangwi nai," hinmani ani bwsai hwno, "Kwnwi buphani bagwi ba kwnwino thangwi phwnangwi laiano," hinwi chwng thangkha. Hwnkhe thangkha hwnkhe no aro chati phwnang baikha, hwnkhe aro Shiv mondir o chwng kisa khulumwi phaikha, hwnkhe no adha ghonta rok le wngkha na, hwnkhe no aro committee ni borok no kisa chwng chubachu khaiano, rang khos khong khe no rwlaiano hinwi chwng hwnkha. Hwnkhe no nong dogan khamkha khamkha hinwi hwno, hwnkhe khachigwi phaimani o tinta dogano hor bachajak nuk phaikha, hwnkhe obo khuloknani kunu sombab kwrwi. Hwnkhe kwrwi hwnkha kheno chwng ani bwsai khe to oro lengwi tongkha haino kwlaiwi. Hwnkhe no chini tei kaisa dogan bwskango tongmani. Aboni manwi no chwng karinani hinwi hinmani no karima to karikha, hai phano a manwi no chwng ma rwkliya. Manwi no kwrwi kheno hinwi mano. Bahai khe khamkha, abo khe saidi man? Abo khe chwng saimanya bahai khe khamkha. Bo jagani thaiga hor bachakha, electric ni de bachakha na kaisa mung. Ani sondeho wngkha ang khe current ni khe wngjakya wng tong ta, bahai khe wngjakya wng tong. Aro current a jaga o thangmani to current kun phan chi disturb kwrwi. A jaga kok bo sai tongo. Hwnkhe aboni bagwi ang khe current wng glak hinwi ma hano. Nini bwkha khe bo bahai ma tong na? Ani bwkha o de? O khamani da. Ani bwkha o ang onek dukhu wng tong ta, ani aswk lak lak. Bo bahai khe khamkha na kebo kaisa swk da? Ani sondeho hwnkhe kaisa swk candle rok phanang kana. Am hai hinwi ang khe sondeho khaita. Buini sondeho to ang saimaya. Je ani jora twi khe ang am hai wngjago. Ang khe current ni khe wngjakya wng ta. Candle phanango balti no dogan bisingo candle phanango naga buja phanang sogwi rw amo hai. Am hai le o kaisa dogan bwskangni dogan rogo phano wngkha na. Abo hai hinwi ano rok kho ta ang log logi se soi thangmani. Nongni o jaga koicha stall tong? Mane koicha kham nok? O jaga bebagwi khamani 21 ta da 22 ta kham, 21 ta kham khana. Jot bebagwi? Bebagwi. Aboni pore tei kun nok rok le kha kham kha? Aboni pore khe nok rok khamliya ayang jotono o elakani borok kaisa kusu chuba phaikha. Hwnkhe marok dorop wngkha. Hwnkhe fire service wngkha khe paiwi se sok paio. Hwnkhe omoni sai swkang hwnkhe oro ni tiyacharo gari bai twi rw phaikha hwnkhe kisa ayangni khamliya ta. Kotor chini godown duita khamkha ta. Koita rogo wngkha na je khamani hwnkha? Khamani hwnkhe 9ta ba 10ta digi. Fire service hwnkhe koita phaikha? Fire service 1 ghonta ni pore se sopai. Koita sopaikha? Borok 11ta rogo wngkha na, aphuru 11ta rogo ang aswk thik time nai maya ba. Biyang, biyang phaikha fire service? Fire service Jirania ni phaio. Tai? Hwnkhe yang Bisramganj ni sopaikha last o. Obo hai ta. Hwnkhe aro je to dukan nai rokni bwswk jotoi puji ba hakhe mal rok tongo abo puji hwnkhe dukan no, eko duita dukan no, chini duita dukan no. Mahajon kotor ni bo bini bo dukan kotor ba bo chwng hai kheno wholesaler khe ri tongmani ba. Hwnkhe bini bo 80 rok le kwlai khna, chini bo ta. 80,000 na 80 lakh? 80 lakh rok kwlai khna. Norokni wholesale tongmani. Hwnkhe chini ani to labour bo tongo. Labour ni bo ani nokni borok khai tongma ba, hwnkhe abo bo ani labour scrap rok bo khamkha, hwnkhe seat rok bo khambaikha, ah jagani manwi pura, ah jagani je oroni je oro to chwng manwi kom kheno tongo, hwnkhe ayang o bo tongo, hwnkhe chini duita dukan ta pura oroni. Tabuk jotoi le kebo phainai SDM hai khe ba minister hai khe ba MLA abo hai rok phaina naithokya? Asingo eko minister phaikha, kuno ang bini birodi samani buya, ang khanamano ang sao, ang kuno party khainai buya, ang phalnai se. Khe bo amo hai khe sao, oro amo hai khe dukan motwi khe tangwi kereng kwrang khe tangmani bagwi mo hai mo hinwi. Sabo phaiya bo aphuru? Eko Rampodo. Rampodo MLA. Bo phaiya amo hai khe sao, ang kisa khanakha, ang kisa kutukha, bo khada khana khanaya abola ang siliya. Bo hakhe sao mo dukan mo hai kereng kwrang khaimani bagwi mo hai hor wngkhana hinwi bo hwnta. Hwnkhe ang khe ani uansukmani khe ang hai bo khoroksa minister ba, bo ano ani lakh lakh ni mal khamwi tongmani ba, bo ano kisa kha kwchang rwkha hwnkhe ba ang teisa sakamo kuno ekta nongni dukani kuno ekta insurance da tong ba nong dukani kuno ekta kagoj da tong mo hai rok hinwi swngnani muchungjago ta ang khai. Khe bo ani bwsaino tamjani hwnwi swngkha abo tang siya. Je ang khanamano ang sakha. Tei SDM hai khe BDO rok abo hai rok le phai naithokya? SDM sir chwngno swkang phaio. Hwnkhe SDM sir chwng samani hwnkhe ang khanaliya, ang aphuru dukan bisingo bwla. Bo khe ani bwsaino swngkha. Bo tam tam hwnwi swngkha sido. Abo ani bwsaino nadi tani. Hwnkhe tei kuno Rampodo je MLA tei kuno sasa? Bo aro thangwi ani bwsai chwngno twlang thangkha, bor jona achugwi khe abo tang saimaya, bo tam salaikha. Tobo khe bo oro khe omo hai khe sapaimani bagwi ang kisa jolima hai kha ta. Khe kaisa minister wng tongwi omo hai khe sama khe ang chajakliya. Anjor. Omo hai khe sanani kok wngjaya ta. Ani lakh lakh ni khamwi tongo. Ang obo bai se ang chai tongjago, omo bai se ani bwsa ang mon phoro mangni pori ri tono. Hwnkhe ang tabuk bahai khe pori rinai. Bo omo hai khe sai kwlangkha, ang tei kha kam ta ang. Khe ang or dabi rokno ma da mano maya, abo hai khe ang uansugwi tongkha ta tabuk. Aswk rang ri maya phano, ano nok rok phano rwthung, ba ano kisa puji rok phano saijo rwthung, abo hai nai ta ang jekuno minister rokno ang amo hai khe sa ta. Aswkno ani sana muchungma. Bahai khe khamkha dukan je nongni stall? Ani dogan stall khamani khe ang oro manwi thung dai kwlangbaikha, ang ani bwkrani bagwi chati sokna thangkha do tito ba. Hwnkhe chati sokna thangkha, hwnkhe ang oro thung manwi thung kwlang thangbaikha, ani rang puisa rok thung kwlangbaikha ta. Hwnkhe chati sogwino kiphilwi nogo thangsinai teko. Ang o tito o chati sokna bagwi phaimani ta. Hwnkhe ang oro dogan rwi tongmani ba. Hwnkhe ani bwkrani bagwi chati sokna thangmani. Hwnkhe chati soknani thangni ang tito kaisa rang dan rwna thangkha. Dan rwna thangmani 100 taka dan rwna thangkha ta. Hwnkhe ani bumung swirwi rodrop hwnkhe no nok khamkha, nok khamkha hwnkhe ang khe chwrai rok o omtwi hangrai nok tangmani omo hai rokno da oino borok sokchai rwkha. Tamni ma sokcha hinwi ang ma hwnkha ta, omo hai ta. Omse bazar kham, bazar kham hwnwi hwnkhe hinwi sakheno ang khachigwi phaikha, khachigwi phaimani yagulo ang ani pali rok ani rang rokno kari de mano hinwi naimani ang kari manliya. Hwnkhe chabi se nangliya. Omo hai wng thangkha ta ani. Koita rok aphuru time je khamma? Aphuru je 10:30 rok. 10:30. Emne nini dukan khe tamo tongmani? Ani dukan de ko baji mal ko morok tongo, alu talu baji mal khaite ko mwkhwtwng rok bebak phal tang. Bwswk rokni mal kham nini je khoti wngkha? Ani je mesari da phaimani bisingo hwnkhe mo agini kwcham to tongo no. Total mesari da phaimani khe 15,000 ni da phaio. Hwnkhe agini bai bwswk rok thangkha na nini je? Ani je thangmani mote hwnkhe ani 2.5 lakh. Emne o dukan khamani bo bahai khamkha na, elect Current bai je khamkha na, na khoroksa swk kebo abo hai nokni uansukma le bo bahai? Ani uansukmani khe omo ang kunu obak thasima do. Yang busuk bai yang busuk bai khe hor nangwi thangkha. Bai khe hor nangwi ne kwcharo beng hor beng kwrwngwi bai khe eklogi thang mankha omo ang uansukha ta. Hwnkhe oro hor budul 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 hai kwlai baikha. Bai khe kwrwngsa jaga, bai khe kwrwngsa jaga khamkhe ba kwrwngsa jaga tongna nangma ta. Bo se kwrwngsa jaga tongya. Hai pura bemon hai lak rok jak hai thangkha ta. Hwnkhe abono hwno uansukmani bo bahai na. Abo ki borokni yak da tongna na khe hai khe ba nokni je dukan rwnai rokni candle mwchwngjak hai khe ba current hai khe ba kaisa stari iron bo bahai khamkha na abo kisa. Ang omo rok khe bebak uansuk manliya, omo rok khe bebak kwrwi. Current no hoite nwng bachakha na ma hwn ta ang khe. Je abo nong je tabuk je stol khamani pore tinsa jora tai sabo sabo naiphaikha o jaga bo. Minister hai khe MLA, SDM, BDO abo hai rok phano phaikha. Minister, SDM song to phai thangkha no. Khe mo phai thang, MLA phai thangkha, block chairman phaikha, hwnkhe Rampodo phai thangkha. Borok chwngno sao, hai hai khe rwnai pu, hai khe soknai pu hinwi sao. Omo hai mang sai thango. Hwnkhe ani to tabuk waisa simiya, duibar dogan ani khamkha. Duibar dogan khammani ang buini dogan khamwi se ani ekmatro ang bwswk man 700 teka mano. 700 teka mano se ang ani bihik bai se thangwi soi rwi se mananai phu. Ang naliya aphuru rang. Ani dogan aphuru khamwi thango. Na, bro, SDM, MLA je phaimani tini tamo kok ri kwlangkha norokno? Chwngno kok rimani de, noko stall tangwi rinai, omtwi sai kwlang thango. Chwng omono kintu chwng bisas khaiya. Chwng omono ekdom bisas khaiya. Ekdom bisas khailiya chwng. Borok hai tatal saimang thang. Koibar borok phaikha tatal sawi, koibar supaikha o bazar market no koibar suka. SDM, DM bebak phainai, market o bebak sui thang paikha. Koibar chen supaikha obo chwng eko liya. Chwng bisas khailiya o bazar no. Sumang sumang ta phita twi supaio. Bo supai, bo supai, bo supai, bo supai. Hai sumang, sumang, sumang khe koi bosor wngkha sumani bazar tang rwnai hwnwi. Chwng bongno bisas khaiya. Ta vote manna bagwi borok phaio, chwng sio. Chwng tai saimaliya. Chini bazar no naithok khaiya. O camp lori na hwnwi, hwnse lori na ta poito lori na le camp tangjak oro. Bo ta lori na mana le camp. Tang lori riya ba. Camp, camp tangjak nok. Ta pura nai di thani. Tang lori rohya camp no. Acha, nong je stall khamani yagulo haste hapang je tabuk to BJP IPFT jut. Borokno norok le tam bo bahai chubachu sana da muchung na muchung ya bo bahai nokni. Chwng jotono chubachu sana muchungo. Jotono thani chwng sano. Chini kwch kwrwi. Tabuk ani kun phan kwrwi kha ang lengta si lengta. Ani bihik bwsa hamya ang lengta se. Ang kobor hai wng tongo tabuk. Tam khainai. Tabuk norok sinai. Nini bung tamo kha? Bipod Debbarma. Tini Bidi hatio miya horo oro phai khwnakha, prai 10ta ni swkang. Horo, oro hor bachaui 21ta dogan khamkani khwnao. Je jagao hangrani awang tawang chamani dino, tini belai khe oroni jara khamjaknai rok tai o elakani borok bo kha khamlaijak. Oro chwng saimankha oro phai kwbangma dogan tai wholesale bongni belai khe khoti wngkha. Khwnakha kwbangma rang rok, kwbangma stock khaijak tongmani rok, aborok bebak nosto wng thangbaikha. Hwnkhe belai khe kha khamo bongni bagwi, hwnkhe chwng oro phaiwi borok malaikha bongni kostono bwkha bahai wng tong. Bongni no chwng saimankha, oro phaibo ani bwkha bo belai tongthokya wngkha, tamo hwnkhe hangrai din, awang chama dino tini kha khamwi tonglaio. Hwnkhe chwng abono sana muchungo, o jaga khwnakha SDM, BDO phai thangkha hwnwi, chwng nainai, chini theke chwng jeswk mansak, oro je khoti wngmano, prosason theke bongno je khoti wngmano rwnani wngthwng, chini abono dabi tongnai. Chwng SDM, BDO bai kok saui, SDM bai kok saui, bongno tangkhe chubai man, bongno je khoti puron wngmano rwnani bagwi chwng SDM no sawi bongno nani chwng sahajyo khainai. Oro khamani kologo nainaimani 21ta dukan khamani pura kuno kwrwi wng thangkha. Abono ekta karon nukjakha o jagao Jomoijala sub division o fire service kwrwini bagwi pura khamani chwng nukjago. O khobor khnakha Bisramganj tai Jirania ni phaisa fire service oro phaiwi hor bwtharnani phaikha. Phiyaba jephuru hor khambai pura nosto wng thangkha, aphuru se fire service sokpaio. Chwng oro nailaimani oro Jompuijala jodi no SDM office, oro fire service bumasing simi wngna kok. Jaga maya hwnwi phunuk tongo prosason. Oro jodi no fire service tongkha khe Jompuijala o, oro 21ta dokan khamani bisingo kaisa phano khamgwlak kamo, basi de mankamo. Jephuru hor achai aphuru no Jompuijala ni oro phainani bwswk jora nangkamo ba. Oro fire service tongkha khe, oro dukan je khotingmani sin bongni lakh lakh je khoting thangmani, oro rok mungsa khoting glak kamo fire service kwrwini bagwi. Tabuk poyonto prosason o fire service khaini kunu uduk naiya. Chwng oro tini basini kaisa dabi khaio elakabasi hisabwi o SDM Jompuijala o fire service je khemano wngthwng. Omo hai gotima hai tai kuno SDM sub division o omo hai wngphano jate kasui mani jat omo hai wngthwng hwnwi chwng oroni baswi tini dabi khaio. Hambai. Miya horo Bidyahati horni 9:45 rogo ba 10ta rogo hor nangkha. Hor nangma bai oro total 21ta dugan khamwi thangkha horni karone. Je sobse omo dukhojonok omo tini waisaya agibo oro Bidya Bazar hati khamkha. Kaphuruni simino chini elaka basini bororok chwng dabi khlaimani tongo je oro fire station kaisa khulokna nangnai. Ang bo onekbar dabi khlaikha. Jompuijala notoba Takarjala ekta fire station kaisa oro khulokna wngthung. Khe majkhane ekta jaga rok twinai tukha government, kintu government seibabe agoyani bagwi tini ei problem wngkha. Oro total more than 2 crores rang oro khoti wngkha, je 21ta dukan ni chini malik rokni je hisab. Hingkhe obo government ni failure, government, agini government bo failure, tabukni government bo failure. Karon obo emon ekta obosta, oro business ekta center, oro onek borok phaio o jagao. Bidyahati ekta akorshito ekta bazar. Sara chini oro Takarjala, Jompuijala, je Jompuijala sub division ni borok, khe chini Jirania sub division ni borok, o bazaro mwkhwtwng khwtwng wngthung ba bibhinno karone phaimani kok. Ba chwng nugo obo. Khe bazar ekta kwcham bazar. O jaga tabuk insurance ni beparo oroni borok thangkha hwnkhe insurance company bai jogajog khlai. Oro fire station ni kok phaio. Fire station kwrwini bagwi borok insurance borok manya. Government oboni bagwi taratari oro Jompuijala ekta sub division ni headquarter, o headquarter sakao ekta fire station establish khaina wngthung, aro install khaina wngthung. Karon o service obossoi dorkar. Entire Jompuijala obo hai gotona age dino wng mano, agi bo wngo. Oboni bagwi elaka basini o demand bar bar, bar bar sorkar protyakkhan khlaimani obo dukhojonok. Chwng Pradesh Congress Committee ni torof theke mo dabi khlaio je oro oti sottor Jompuijala sub division no headquarter o kaisa fire station bo sthapon khaina wngthung, obo government thani o dabi khlainai. Ebong ang tini chiti kaisa sinai, Chief Minister bo chiti sinai, ba concern minister, Chief Minister jehetu, bono ang chiti sinai je immediately kaisa fire station Jompuijala headquarter o, mane, sthapon khaina wngthung, establish khaina wngthung. Mo Pradesh Congress Committee theke chini demand. Gatai chini demand tongnai, oro je khoy khoti wngnai, je 21ta je dukan pat ni, bono je khoy khoti wngmani abono government oti sottor sahajyo ma rwna wngthung, compensation rwna wngthung, bono je inquiry ni bising twinai, je borokni manwi khwnwi je loss wngkha, abono onupate government sahajyogita khaina wngthung. Government hoite abo sanction khaina wngthung. Jate kore borok agami dino haino hai boni business continue khai mana twi. Karon o business ni bisingtwi boni family borok thango, elakani borok borok chwng sujog subida mano. Kaje jodi collapse wng thangkha, jodi dogan bondo wng thangkha hwnkhe government sahajyogita khlaiya hwnkhe borokni je chini Tiprasarokni yago to emon kuno capital kwrwi, jehetu abo insurance o maya. Kaje se jagao government jeibabe hok, government immediately borokno ekta fund abo government ni je hoiteno sahajyo sohojogita khaina bagwi sanction khaina wngthung. Mo chini demand. 21ta je stall khamani bisingo bwswkni mal khamjak khana bwswk? Asini je report to boroni je oroni je business je committee ni bising je report hwnkhe more than 2 crores oro already burn down wng thangkha. Abono onupate government jotono no boni je mullo je khoti wngkha abono government sahajyo khaina wngthung.